Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián tu ekkán Naypyidaw hóbor, military media ttu uçí aiccé dé ekkán hóbor. Nizottú legedde, Arkanor maze larái óiye lóti aijja foijjonto Mog bagi e party hoódde e tubung ókkol 970 zon jahannamot giyé, 970 zon Mog bagi mara giyé. Aró 2054 zon de asé, dheña yá goijjé mani duk faiyé. 1000 foijjonto Mog bagi military átor maze dórat foijjé. En hoiyóre Oktoboror 30 tarík 2025 din hóbor yián publish goijjé dé. Nizottú aró legedde, 2024 óite 2025-or Septembor macór 30 tarík foijjonto eçé bútore ziín de asé, military loi adde Mog bagi loi de asé, maramari óiye, ére de asé, 2024 ót eriya 97 zon mara giyé, 2054 zon de asé duk faiyé, 1000 foijjonto, 1000 dórat foijjé, en hoiyóre Oktoboror 25 taríkor din hóbor bair goijjé military torfóttu. En hoi leikké, yián nizottú legedde, Arakanor maze ekkán ba Mog bagi e ókkolor uore ziín military hawaiya hamla goijjé. Héçe moijjé dé Mog bagi 443 zon hawaiya hamla gorí moijjé. Dheña yá goijjé dé 1015 zon Mog bagi e hawaiya hamlar maze, buijjó né? Ar de asé, yián beci mozar hotá yá. ARSA ye maijjé dé Mog bagi híin de asé listir maze no uçé. Ki hoiyé dé? Military ye zomini adde hawai maijjé dé híinor listi hoiyé dé yá. Héçe maze ARSA ye maijjé dé híin Mog bagi ítarar listi eçé no uçé. Aró legedde Mog bagi e party ítara de asé, Musolman loiyóre ziín larái óiye, Mog bagi torfóttu eriya. Mog bagi maze ziín Musolman goille, Hindu goille, kemmi hoóde, híin goille koum, eçe ziín mara háiye, eçe ítara yó asé hoódde. Mog bagi torfóttu moijjé dé eçe de asé, ziín Mog bagi maze goille dé, Musolman ókkol asé, ítara yó Mog bagir fúañti mara háiye, dheña yá goijjé, Hindu yó, Marama hoódde koum híin ó, kemmi hoódde Murum ítara yó. E moijjé dé eçe, e Mog bagir fúañti ítara yó asé en hoódde. Buzón né? Yar baade aró hoódde hondilla, bum furi ziín moijjé, bum furi ziín moijjé, mai bum mai ziín moijjé, híin listir maze híin no uçé. Hotá buijjó né? Arekbar hoi bái inde buzó fán. Military ye ziín maijjé, hawaiya hamla, adde zomini hamla, ar dórat foijjé, duk faiyé, híinor listi eçe hoiyé dé yá. ARSA ye maijjé dé Mog bagi híin eçe listir maze no uçé. Buijjó né? Ar Mog bagir fúañti ziíne sáñt diyé, Musolman, Hindu, Marama, kemmi hoóde koum híin, ítara yó Mog bagir fúañti moijjé. Moijjé buli zana giyé. Ar de asé eçe bum furiyóre, mai bum furiyóre moijjé dé híin ó listir maze no aiyé. Hotá buzón né? E yián de asé Naypyidaw-ttu hóbor, military torfóttu yián de asé publish goijjé dé hóbor. Kepuru, Punajung, Rasidong, eçe eçe ziín Mog bagir gáñthi ókkol asé, híinor maze de asé military hókumote bum mariyóre sáf gorí felaiyé. Bum mari sáf gorí felaiyé, ar Mog bagi ókkol beca beci duk faiyé adde moijjé. En hoiyóre Gaumzi hoóde headline-or maze leikké. Yián nizottú legedde Naypyidaw Oktoboror 31 tarík, 2025 tarík óiye dé, buijjó né? Nizottú legedde Arkanor Kepuru adde Punajung hoóde, Punajung ar Rasidong. E tinnán cóoror maze zeçé zeçé Mog bagir gáñthi ókkol asé, e partyr eçé military hókumote de asé, ekku dine, ekku dine hawaiya hamla goríyore bekkúnore sáf gorí felaiyé, Mog bagi ókkolore sáf gorí felaiyé. Yar baade beca beci Mog bagi ókkol moijjé, moijjé buli zana giyé. Yián nizottú legedde Oktoboror 30 tarikor din biínna 9 bazedde tunor maze Rasidongor cóoror elakar Musecung hoódde uggúa dhiya ar uggúa Sigan fara hoódde ekkán fara. Ei zinor maze Mog bagir gáñthi ókkol asé, hínor maze de asé militari hókumote háwai hámla goríyore sáf gorí félaiye, ínore, zaga ínore sáf gorí félaiye. Mog bagi ínore sáf gorí félaiye. Yáni zotó lekédde endilla militari hókumote háwai hámla gorí sáf goijjé de, héçe de asé Sigan fara hoódde, yíanor maze ziyán Mog bagir gáñthi ókkol accíl, iín de asé sáf gorí félaiye. Becá beci Mog bagi ókkol de asé duk faiyé de moijjé buli zana giyé. Nizottú aró hoódde hondilla, Oktoboror 30 tarikor din, Oktoboror 30 tarikor din, duijja 2 bazedde hétunor maze Punajung hoódde cóoror elakar maze asé de Mog bagir gáñthi. Iínore militari hókumot de asé 10 bum maijjé. Háwai hámla goríyore 10 bum félaiye bóle eçé. 10 bum félai zaga iínore sáf gorí félaiye. Hás gorí hotunor maze de Oktoboror 30 tarikor din duijja 2 bazedde tunor maze Punajungor elakar maze, buijjó né? 10 bum maijjé. Elaka iínore Mog bagir gáñthi iínore sáf gorí félaiye. Yáni zotó lekédde militari hókumote háwai hámla goríyore ziín Mog bagi ókkolore sáf gorí félaiye, Mog bagi dómyansu ókkol, e Mog bagi ókkol de asé becá beci moijjé, ar de asé ítarar ziín de asé gáñthi ókkol accíl, mane góror gari accíl, iín becá beci báñgi suri félaiye, Mog bagi beci moijjé yó, ar de asé duk faiyé dó asé, ar ítarar gór bari ziín accíl eçé gáñthi, iín sáf gorí báñgi suri félaiye. Yáni zotó abar lekédde Oktoboror 30 tarikor din, házoinna 4 bazedde tunot. Sai ya duijja óite házoinna 4 bazedde tunor maze abbaró e Kepur cóorot de asé Sincong hoódde, ibe híyanor maze. Zincong Kongbe fara hoódde híyanot adde, híyanor maze ziín Mog bagi ókkol gáñthi accíl. Héçe yó militari hókumot asé háwai hámla goríyore 500 pon wala, 500 pon wala duwá bum maijjé bóle. 500 pon, 500 ton no, sai abbar. Yar age yó maincé, añí pon hoilé ítara ton hoó. Pon loi adde ton loi rin beci dur, beci bec kom, ton no. 500 pon, buijjó né? 500 pon. 500 pon wala duwá bum maijjé, mane hín mariyóre sáf gorí félaiye elaka iínore. Buijjó né? Tóile nizottú aró lekédde hondilla, militari hókumote háwai hámla goríyore zaga ókkol ziínore mane sáf gorí félaiye, Zincong Kongbe fara hoódde, yíanor Mog bagi ókkol becá beci mane moijjé adde, mane duk faiyé de asé hoódde. Tóile ekku dine ina, ekku dine házoinna biínnar bútore de asé 10 bum maijjé de, 10 bum. Héçe duwá bum de asé 500 pon wala bum. Mog bagir gáñthi hí elaka ziín nam dóijje Punajung, Rasidong, de asé, endilla endilla tinnán cóoror maze e Mog bagir gáñthi zeçé zeçé accíl, sáf gorí, sáf gorí félaiye, en hoiyóre militari midiyattú hotá, yá Naypyidaw hóborottú yían uçí aiccé de, buijjó né? Iín óilde Mogor femili ókkol. Eçé Mogor femili ókkol dambonor maze luwai roiyé de uottú abas fúnodde, iín hábor jañs loiyóre militariye bum maredde. Jan basaibálla iín dambonor córe luwai roiyé de Mog bagi ókkol, buijjó né? Te iín eçé bidiyo gorí tulí diyé de ekkán moksod asé. Eçé bout báiyain no buzíba. Militariye háwaiye hámla goríyore Mog bagi moredde hín, Mog bagi no, hín decóitta ókkol, aiyétta ókkol maredde. Maiyafuain, gurafuain, bura manúic hín de asé de hín moredde. Hín Mog bagi no morer. En hoiyóre Mog bagir midiyattú, hás gorí Naranjara midiyattú asé hín uçí aiccé. Hotá buzón né? Duniyair muúntu o hotá sobut goráibolla e Anikka Mog iíne militariye mariyóre moredde hín de asé, decóitta manúic moredde, Mog bagi no morer. En hoiyóre duniyaire suk bandibólla bidiyo iín ciyar goijjé de. Hotá buijjó né? Eçé bout báiyain no buzíbo. Arekkán hotá óilde, yar age Rohingya ókkolore de asé tuáñra Mog bagi adde Borma zalem militari loiyóre de asé mili zuliyóre Rohingyare zulum goijjíla de. Hínor notija de asé Allaye aijja Mog bagir uore, deikkó né? Rohingyar bútore Allah wala manúic ki ezzon nái ni? Mori giyé de eçé. Allaye zeno nosib goró bekkúnore. Buijjó né? Te iín Hónor bodola hón. Rohingyaye loi no failleyó komzur Rohingyaye. Allar torfóttu inor uore de asé asmani gozob nazil óiye de hon né. Ziíne mili zuliyóre Rohingyare zulum goijjíl. Buijjó né? Aijja Rohingyare zendilla hálot goijjé, endilla hálot tarár uore foóñiccé goi. Óde óde taráre tará. Hotá buijjó né? Iín sailé, iín goijjé de hone, iín bekkún Allaye gorí fare de bái, iín buijjó né? Só aijja hálot. Iín killing kecce gorí bolla, duniyaire sók bandi bolla, mosjid iín de asé, military mosjid iín hamala goijjé de iín. Iín public mosjid, iín Mog bagi no mare. Háleke family dehó de iín, iín bekkún Mog bagir family ya. Mog bagi hoó de iín fua óite bura foijjonto, hé, maiyafuain óite morotfuain foijjonto. Eçe uggúa public nai. Gura fuain beçiyain dekíba de híin óde tarár family. Hotá buijjó né? Híin no lekíbi tará. Duniyaire ki zanaibo? Hóde public mari félai de, gura fuain mari félai de, beçiyain mari félai de. Háleke iín ítarar beçiyain, ítarar family. Hotá buijjó né?